yog kom ntawd siab ua nom ua tswv no na. Tab sis yog thaum nom tswv los mus qhia txog kev ua nom ua tswv ces peb tsis kam. Tab sis nej mus saib yog qhov twg yog qhov phem no ces neeg nrov voog rau qhov ntawd ntag no. Qhov twg yog hais lus phem, qhov twg yog hais lus lim hiam, qhov twg hais lus sib cav sib ceg no ces neeg nrov voog rau qhov ntawd ntag. Lub koom haum twg, lub hoob twg los qhia txog kev ua neej no ces neeg tsis nkag mus rau hoob ntawd li ntag. Neeg tsis tuaj mloog hoob ntawd li ntag. Piv txwv zoo li no, thaum peb nyob peb zej peb zos zoo li no, yog muaj ob niam txiv nyob hauv lub zos hauv hais tias nej tuaj wb yuav qhia nej ua neej na, hais tias li cas peb thiaj ua lub neej zoo thiab vam meej, lub zos nws tsis tawm ib tug tuaj li na, khiav nkaum tag nrho na. Tab sis yog ob niam txiv ntawd cia li sib ntaus quaj vwg vwg tawm nraum zoov na, nej hais lawv ua twg tas lawm? Lawv tuaj puv nkaus zos na, lawv tuaj saib ob niag sib ntaus na. Tam sim no ces nej txhob lam sib ntaus na, peb tsis los tseem na, peb thau xeev foos los thaij. Laij zom zaws ntag. Luag tsis muaj kev hlub lawm, luag tsis ntshaw qhov zoo lawm. Tab sis yog nug txhua txhua tus mas ho tias kuv ntshaw qhov zoo no na. Nej puas nkag siab qhov ntawd? Peb ua neej, peb ua txij ua nkawm cov kwv tij, cov txij cov nkawm, cov nkauj cov muam, peb sib hlub, peb yuav tsum hlub thaum tseem ua neej nyob, thaum tseem ciaj sia. Kuv saib ib qho news Thaib teb, muaj ib tug yawg, nws tus poj niam tuag ces nws muab tus poj niam hlawv ces nws muab cov pob txha ntim lub hub, nws muab tso lub laub ces nws voj ces nws cab nws thawb lub